Saluton amikoj, jen Fingtem, via plej ŝatata komencanto. Kaj hodiaŭ mi volas fari filmeton, ĉar mi celas fari du filmetojn ĉi-semajne. Kaj tio signifas, ke mi devas pensi ion pri kio mi devas paroli en miaj filmetojn. Ups! Hej! Perdonu, mi faligis la poŝtelefonon. Sed fojfoje mi ne scias pri kio mi devas fari filmeton. Mi fojfoje mi serĉas. Mi pensas multe kaj mi serĉas mian cerbon. Mi serĉas bonan ideojn pri ideojn de pri kio mi devas fari filmeton. Oi, perdonu. mi multe faligas la poŝtelefonon. Estis tertremo. ne estis tertremo fakte. Do, kion mi diris? Yes. Mi devas pensi ion pri kio mi povas paroli en miaj filmetoj. Sed foje mi ne povas pensi ion ajn pri kiu paroli. Speciala se mi volas fari du filmetojn ĉi-semajne. Kaj foje mi nur parolas. Mi nur diras vortojn kiuj venas al mia cerbo. Oj, perdonu. Kaj hodiaŭ mi faras tion. Hodiaŭ mi nur parolas. Ne ĉar mi havas ion interesan pri kiu mi povas paroli, sed nur ĉar mi devas paroli, sed mi volas se mi volas plibonigi mian Esperanton. Do, dankon por spekti la filmeton. Ĝis!